Сара сабду Кәарҷиа Ҷыка Бакәана-иԥа диит 1907 шықәса рзы Тҟәарчал араион Аҟәарчаԥан ақыҭан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аналага, иашьцәа ԥшьҩык иваргылан дцеит еибашьра. Урҭ ақәшәеит мрагыларахьтәи Украина, Керчь ақалақь. Сабду ихысра иахәаԥшны аснаиперцәа ргәыԥ даларҵеит. Рполк ахьгылаз афашист снаипер ҭахара иҭомызт. Солдатк дадҵыма, егьима, зныктәи ахысрала ишьны икаижьуан. Ус аполк аԥызара азҭоз анапхгаҩы амаиор сабду диԥхьан, ус иеиҳәоит, иуулакгьы иҳәеит, абри дыҭҵааны иҳәеит, дышьтәуп ҳәа иеиҳәеит. Нас сабду иҽааизигеит, ибџьар, икамуфляжтә маҭәашьарқәа егьи, абри аҵлаҿы аԥсаатә дуқәа рыҭра шыҟарҵо еиԥш, убыс еиԥш иааҟаҵаны аҵла длықәтәеит. Хаха-хымш дмылбааӡакәа убри аҵла дықәтәан, дҭиҵаауан. Ахысыбжьқәа ахьгоз абна тоуран, улаԥш хнаҩон. Аха абри сабду иҳәеит, убри анахыс арымарахьтәи аган, иҳәеит, ҩ-ҵлак хжәаны игылан, абас иқәжьын, иҳәеит, ҩ-ҵлак хжәаны, ахышә асахьақәа аҭаны, рыхқәа еидҵаны игылан, иҳәеит. Убраҟа қәацарақәак збеит, иҳәеит. Ибзиан санынаԥшы, фашист снаипер ишәақь аԥынҵа кылыҳәҳәон, иҳәеит. Барҭас исымаз иара иҿынтәи иарма шьапи игәчами ахи ракәын избаз, иҳәан, скылаԥшны схысит, уаҟагьы итәакәхеит. Иашьа диваршьааит, иашьа гәакьа Ҷыка хәыҷ ҳәа дыҟан, иашьа гәакьа диваршьааит, Белоруссиа ақыҭа аҟан Ивановка ҳәа захьӡыз, убра аӡы иахьыруаз иахьа ахалаҵәҟьа артобстрел рықәшәеит. Ҩ-ԥсак рыгәҭа дижит, даахьаԥшын, абри аҭыԥ гәныскылароуп, нас аамҭа бзиак ҟалар, егьи дыҵысхып ҳәангьы игәы иаанамгеит, аха, ну, игәамбзиара аибашьра ашьҭахьтәи иахҟьаны егьины егьизаҟамҵеит. Аибашьра ашьҭахь хҭыс ҟалеит, сабду иашьа гәакьа иԥа арра дыргеит. Уи 1975-тәи ашықәс ааноуп. Арра дахьыргаз, ҭоубаура дахьнеи, ихьӡи ижәлеи даԥхьан, ҭоуба идикылеит. Уи нахыс издызкылоз аинралцәа ахьтәаз руаӡәык дааиԥхьеит. Данааиԥхьа днеит, сабду ихьӡи ижәлеи еиҳәан, абригь-абригь дудыруазма ҳәа диазҵааит. Дыздыруаз, дагьысдыруеит, иҳәеит, иԥсы ҭоуп, дынхоит, дынҵуеит, иҳәеит. Иџьеишьеит, илакәеишьеит. Араҟа хҭыс иҟалаз уиоуп, 1943 шықәса рзы сабду дызлаз аполк артобстрел иақәшәеит. Артобстрел иахьақәшәаз аполк 1500-ҩык инарацны ауаа ахьыҟаз инхеит, зегьы еизганы шәаҟаҩык рыԥсы ҭаны. Убраҟа сара сабду хазы гәыԥ иман, 18 снаиперк, 18 снаипер иара изыҟаиҵаз, азеижәтәи свиазистын. Нас убри асвиазист иакәхеит, убри аинралгьы амни сабду иашьа гәакьа иԥа аҭоубахь идикылаз иҟаз. Ари џьеишьеит, илакәеишьеит, хабарда дыбжьаӡыз џьишьон. Мызқәак рышьҭахь аинрал Воробиов ижәлан, дықәлан дааит Аԥсныҟа, сабду иахь аҩны Аҟәарчаԥанҟа, Қырҭтәылартәи аркомиссари Очамчыратәи аркомиссари еицны иааит аҩныҟа. Убраҟа ҳамҭасгьы ииҭеит, винтовка Мосина ҳәа иҟан, снаиперская винтовка, убри сабду ҳамҭасгьы ииҭеит. Аснаиперцәа ргәыԥ, 18-ҩык ртәи, убырҭ 500-ҩык рҿынӡа афашист солдатцәа ықәырхеит. Иара ихаҭа, ақьаад ишаҳәо усоуп, 92 солдатцәеи афицерцәеи ишьит ҳәаны. Ҩышықәса раԥхьа «Подвиг народа» ҳәа уажәы аинтернет маҭәашьарқәа рыла ҳахәаԥшны ҳшахәаԥшуаз, ҳабду ихьӡ ижәла ахьанаҳҵаз, ицәырҵит ақьаадқәа ҳара иара ус иаҳзымдыруаз. Убраҟа руак аҿы иануп анаградной лист ҳәа изышьҭоу, о представлении Кварчиа Ҷыка Бакәана-иԥа к высшему званию Героя Советского Союза. Сара иаҳарак сгәы иаланыҳәан иуҳәартә иҟоу иара дахьахьымӡаз ауп убри ақьаад абара, избанзар, 1991 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит. Уи иарагьы иҳәалон, ҳәа сарҳәон сҭаацәа, дахыҽхәан акәымкәа, абас иааргьы ҟалоит ҳәа дахыччангьы иҳәон, аха, шәымбои, дахьымӡеит иара.